And now we have a heartline from Naomi in Japan. 敬愛するスプリームマスターチン杯とスプリームマスターテレビジョンチームへ、私は毎日感謝の気持ちでいっぱいになりながらスプリームマスターテレビジョンを見ています。丁寧な制作による皆さんの多様な番組と写真が好きです。皆さんがシェアしたマスターの一連の写真の中で、マスターが蝶の民にいろいろな果物を食べさせているのを見て、蝶の民も果物を食べるのだと知りました。私も小さな動物の民に同じように食べさせてあげようと思いました。驚いたことに、実際に蝶の民が私の家の中に飛んできて、私のわからない場所に隠れてしまったのです。翌日の夜、瞑想しながら考えました。蝶の民、あなたは2日間もここにいます。お腹が空いたら出てきてね、と。翌朝、確かに蝶の民が現れ、私の肩に止まりました。喜びながら私はオレンジを切り、蝶の民に食べさせるために小さなテーブルの上に置くと、すぐに飛んできて食べました。その後私は蝶の民を外に送り出しながら、また我が家に来てね、と感謝を込めて伝えました。マスター、撮影した写真を私たちに見せてくださりありがとうございます。すべての存在に感謝し、愛情を注ぐことを思い出させてくれます。スプリームマスターテレビジョンチーム、私たちの知識を増やし、愛を広げるために皆さんが制作し、放送してくださったすべての番組に感謝します。敬愛するマスターチン杯が健康であり、すべてが順調に進みますように、スプリームマスターテレビジョンがますます良くなりますように、すべての動物の民が守られ、大切にされ、愛されますように、世界ビーガン、世界平和が早く実現しますように、日本のナオミより。 Tender Naomi, our appreciation for your feedback regarding the Supreme Master TV programs. Master's beautiful pictures inspire us as well. She always seems to capture the essence of nature in such a way that anyone who sees her photos feels much closer to the natural world. They are like a window showing us the light in all things. Your experience with the butterfly person is a lovely example of how we should treat all of our fellow beings on this planet. We pray that you and blossoming Japan always enjoy serenity and plenitude. Supreme Master TV Team. P.S. Master has this loving reply for you. Innocent Naomi, I was touched by your wonderful story that illustrates so well the kind of enlightened, loving relationships that are possible between humans and the animal and insect people. I have been amazed so many times by their pure love. They are so kind and lovely and have often warned me of danger and saved my life. If humans had any idea of how much love and assistance they are denying themselves by being so cruel to animal and insect people in the natural world, they would be regretful, ashamed, and immediately become vegan. I hope your story touches many hearts and inspires individuals to be more kind and loving to all beings. May world vegan, world peace manifest now so all of life on earth can become as it was intended to be, one loving family. May you and the helpful Japanese people always see the shining Buddha nature in all things. We cannot live without this beautiful planet. Please save it by turning vegan now. We welcome your heartlines, stories, and/or cute, loving animal people clips. Please send them via suprememastertv.com/heartline.